Muy buenos días a todos mis muchachas y muchachos, huerteras y huerteros. ¿Saben el refrán que dice nunca llueve a gusto de todos? Pues miren, no sé si se apreciará la cámara. Pero está lloviendo. Así que esto así. Bueno, ahora a continuación, después de esta mañana, porque quería que vieran cómo llueve aquí, cómo está lloviendo, qué curioso. A mí no me parece raro. Eso para mí son lluvias de verano, que va más calor, pero bueno. Les dejo un vídeo del Baifo perdido y déjenme en comentarios qué les parece, porque a mí me parece otra cosa, pero ustedes me dejan en comentarios. Ahora, eso sí, tienen que oírlo bien, ¿vale? Venga, se los paso ahora ahora lo pongo. ¿Qué? ¿Qué tiene? Mi madre ¿Qué? dice que habló con Will. Si él está vivo, es posible que Bárbara también. Eso significa que está atrapada. ¿Qué? ¿Qué tiene el niño? ¿Qué tiene el niño? ¿Por qué no hablan con él? Que yo no sé ¿Qué? ¿Qué le pasa? ¿Qué le pasa al niño? ¿Qué le pasa al niño? ¿Qué? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene?